Laso along koputhot damdepo Assistant Secretary Krishna Tisso. Koputhot damdepo Finance Secretary Binong Rongpi. Binong Rongpi. Koputhot hem panghupo Office Secretary Sita Rongpipi. Koputhot hem panghupo Cultural Secretary lake Rostika Rongpipi. Koputhot damdepo, Kesi kesi lake. Nelitum klembomlo, neli sitame aphrang ke non ason puke neli thakpik kaningje kachethan punon seta non neli KSA along dun pen. Non nanglitum athe no lam keningje along lake neli kopai lo pusi neli chematha ponlo. Lasi nanglitum sitame KSA pini pen neli KSA lo pu amat klem pedet lo bang kali dan nanglitum bang pen nanglitum lahai eno ahormu bang nanglitum pen asapso chiri do pusi neli pen matha ponlo. Lasi lalo neli than ta kading lo sama lo lasi lalo je KSA nanglitum pini ladak apor hapjan KSA yu. Sir, atum chuni ringlo. Lasi neli kachengsi kehang ponji lake. KSA long live! Nelitum Karbi Lo Charli Asong KSA Upper Dillaji Branch Committee pen patirpi ponsi KSA Upper Hapjan Unit labangso akimi aro keseng kedeng pon ajai mek along nelitum, nanglitum tongsokot pen nelitum kachopha pon ke-ongdung media korte nangchetong apot nelitum aphrangsi akiro pajirlo. Lahelo je pini pi apotsi Karbi Lo Charli Asong KSA Upper Dillaji Branch Committee pen dak Upper Hapjan havar along KSA aro parjap nangkok ma ke ilitum dak nelitum langdam pulote ilitum 26 constituency arlo Dhansiri si dak Hapjan ahavar along ke purinlo, lapen so Hapjan along ilitum pini-an dak Karbi akhei Karbi arat akesung dopik. Laso akesung ajoine si ilitum pini dak KSA Upper Hapjan Unit pu aro abangke parjap nangkoklo. Athema labangso akeparjap nangkok abangke ilitum dak ahavar along pini-an ove kimi atum kecharli pen chenglok, kecharli pen chenglok pini-an drugs kecho lapen hor araki ahormu ke kerim kosonsi halabangso pen akehai-lo kapachelo ma halahai abang nelitum dak pini-an ke-ongdung nelitum Karbi Lo Charli Asong labangso asai pini kedeng along nelitum kachopha pon, nelitum kachopha pon Central Committee General Secretary Desoi Teron akehai sitame nangchetonglo lapen alangli along nangkedun alangli Assistant General Secretary Jirsong Teron akehai lapen dothulang ove KSA Central Committee Office Secretary Sar Porom Timung akehai pen chenglok pini-an dak Diphu District neli, Diphu District klem rapet ke-ongdung lapen Branch Committee atum dak patir nangchetongdunsi pini dak bangso nelitum mesen pen labangso asai dak KSA unit keseng pon abangke nelitum paman ponlo lapen mesen pen pachun ponlo lapen dak President Secretary non pini nelitum ke kipi pon ke lake President abangke lake Sar Hon Timung lo lapen General Secretary abangke lake Sar Sangmirlin Killingpi pa alanglitum banghini aphansi pini dak President Secretary abangke pek ponlo. Labangso unit keseng along kadokave abang ko-an bak, Nelitum dak langdam pulote pini asonson ke neli arni keme pusi pudamji, athema pu ahavar abangke nelitum pini-an adin ke-ongdung arni pen nelitum hot ponlo sitame pini abangke kechetheklong abangke armu ongdung student non kecharli ove kimi atum ansi nelitum along pini dak nangchepa-onglo KSA along lapen nangchetongdunlo ke-ongdung pini 75 ba 80 ason ana armu nangchetongdunsi nelitum bangso amei abang pachun ponlo. President nangpek pon abangke neli ta ning arongpiklo laso ahavar along. Non kevangji abangke la school do-an along sitame humri dampo. Lapen non aphrang kevangji la araki ahormu kerim atum aphan sitame than paredunpo. Ke la non school along sitame ladak non meeting dobom adim sitame la awareness program nangdengtha pu non la seng lo pini president ta arpu ta nangpi ponlo laso aphi ke nelitum la program awareness program nangdeng ponphitpo. And neli first sir atum aphan chorolo nephan lason aman nangkepek apot and neta charlibom lapen kethekthe do-an sitame school along tame than dampo lapen kamno keklem atum aphan ta paredunpo, than paredunpo, neta charlibom lasi lam ta mane thek-o-e neke lasi. Nangliphan kopi arpu lo nang? Secretary. Lasi. Kadokave bang ko-an bang members doji nanglitum pini lo? Members lake at least 50 ke doji members.